Экии, бөгүн бистиң студияның аалчызы Тыва Республиканың мал эмнелге албанының удуртукчузу Юрий Делгер-оолович Оруспай. Экии, Юрий Делгер-оолович. Экии. Ам бөгүн бистиң чугаавыстың эгезинде ам силерниң бо албан чериниң ажылын, кол угланыышкынын, сорулгаларын таныштырып көрүңерем. Бистиң болза ам республиканың мал эмнелге албаны болза ам кол-ла сорулгалары чүл дизе, чоннуң болза ам көдээ ажыл-агый малы болгаштың бажың-балгатта тудуп турар мал, ол черле ниити черлик бойдуста-даа болза малдың болза ам кадыын болза ам камгалалын, шак мындыг ажылдар чорудар албан ийин але. Хууда дузалал ажыл-агыйлыг кижилерниң малын база шупту. Я, улустар чагыглар киирер бе? Азы силер ол ажылды болза ам бистер ам план ёзугаар чорудар бис. План, тускай план бар, республиканың планы ёзугаар болза ам, ону болза ам бистиң кожуунда турар бо филиалдарывыс, мал эмнелге салбырлар бар, Ийе, салбырлар бар. Ол салбырларга болза ам, ол планны болза ам чара салгаштың болза ам, мынчаар квартал аайында, ол чартык чылда кылыр ажылдары дээштиң, шак мынчаар аңгылааш, планнааш болза, беривиске, ол улустар болза ам чорудар ужурлуг. Оон чогум мында республиканың болза ам дем мал эмнелге төвү деп шак ындыг бюджетный, бюджет организациязы бар. Ол организацияның болза ам ол филиалдар ооң иштинде кирип турар болуп турар. Ынчангаш ам колдуу планнаашкын, ол план болгаш ооң соонда ол федеральный бюджеттен келир эмнерниң болза ам үлээшкинин ол орган болза чорудуп турар болуп турар. Ынчаарга силерниң ниитизи бүгү ол албан черинде мал эмнелге албанының бо организациядан чеже хире ындыг ветеринар эмчилер дээр бе, ханам, ол чеже хире кижилер санап турар, ажылдакчылар, специалисттер, оларның ортумак хар-назынының чеже болуп турар? Хар-назыны. Ниитизи-биле күрүнениң болза ам мал эмнелге албанының иштинде болза ам беш, бо мал эмнелге албаны, службаның болза ам адаанда болза беш күрүне учреждениелер бар. Ол дээрге ам бирээде бо Тываның ветеринар лабораториязы, оон бо хоорайның болза ам мал эмнелге чери, ооң соонда дем чугааладым, бо республиканың болза төп мал эмнелге албаны, учреждениези. Ооң иштинде болза ам 17 кожуунда 17 филиал туруп турар. Ниитизи-биле ам 332 эмчилер бар болуп турар. Чүгле эмчилер эвес, мында болза ам ниити ажылдакчылар. Ийе, специалисттер. 332 кижи, ооң иштинде болза ам 227 мал эмчилери бар. Ам ортумак хар-назыны кайы хире болуп турар? Хар-назын талазы-биле бээр болза ам, специалисттер бар бе? Ийе, ам сөөлгү чылдарда харын аныяк специалисттер болза ам көскүзү-биле ынчаар немежип турар. Ам анаа ынчаар хар-назын бээр болза, колдуунда-ла ам 35, 36 хар деп санап турар бис, ортумак назын болза. Дөмей аныяк кижилер чүве. Ийе, харын ындыг болуп турар. Ынчаарга ам чеже хире мындыг мал-маганга, черлерге ам бо чылдың тос айларының иштинде тарылганы чоруткан силер, ындыг шээр малга, бода малга азы оон өске дузалал ажыл-агыйында мал-маган дээн дижик? Чогум ам тос айларының болза түңнелин ам үндүрер бис. Ам анаа ниити бүдүн чылдың планында болза ам бо республикада бар көдээ ажыл-агый малын болза ам шуптузун хевир аайы-биле болза ам планнап турар бис. Ында болза ам бөгүн болза ханам 1 200 000 ажыг шээр мал бар болуп турар, 190 ажыг муң дем бода мал бар болуп турар, оон 90 хире муң чылгы мал бар болуп турар, дезем 16 муң хаваннар, оон база ол-ла хире дем дага куштар бар болуп турар, куш. Ынчап кээрге бо малды болза дөгерезин ханам планда кирип турар, ол камгалал сыкыртыышкыннар, оон дем хан алыышкыннары дээн хевирлиг, ооң соонда дем паразитарный аарыгларга удур обработкалар деп шак мындыг планче кирип турар ажылдарны болза кылып чоруп турар бис. Колдуу кандыг аарыглар көвүдеп болур, бо мал аарыглары черлерге? Бистиң республикада силер хынап хайгаарап көрүп, тарылга кылып чоруп турар. Ам анаа ынчаар алыр болза, анаа ындыг ам малдың аарыы, мал болгаштың кижиге ындыг ниити ындыг аарыглар бар болуп турар. Чижээлээрге, ам бруцеллёз деп турар аарыывыс бар. Бо аарыг болза ам черле харын республика анаа төөгүзүн алгаш көөрге, 50 чылдардан тура, кажан ветеринарлыг албан болза ам 36 чылда тургустунган деп санап турар бис. Ооң соонда-ла харын соңгаартан мал-маганны дажып эгелеп, ол малдың болза дем өзүп, ол уксаалыг мал, уксаажыдылга ажылы эгелей бээрге-ле, бо бруцеллёз деп аарыг болза көстүп келген болуп турар. Ынчангаштың ам бөгүнгү байдалды алгаш көөрге, ам бистиң болза ындыг бруцеллёзка болза дем неблагополучный деп турар. Таарымча чок. Ийе, шак ындыг очагтарывыс болза 13 очаг бар болуп турар. Ол дээрге алды кожуунда шак ындыг очагтар бар болуп турар. Ол аарыг өскүп болур кожууннар, ийе. Ам бо аарыг харын ооң мурнунда чылдарга көөрде, бо чылын өскү берген болуп турар. Ооң мурнунда чылдарда ам харын колдуунда-ла харын Кызыл кожууннуң болза дем Целинный деп турар сумувуска. Кур чер суурга, ийе. Кур черге инектиң болза бруцеллёзу ол 17 чылдан тура-ла харын бар болуп турар. Оон бо Таңдыга харын бирээ-ийиде харын ындыг очаг турган болза, өскүп үнүп турган, ийе. Ийе, бо чылын болза чугааладым, дем алды кожуунда, колдуунда бо Таңды кожуунда безин, чаңгыс кожуунда безин дем алды ындыг очаг бар болуп турар. Ынчангаш ам моон бо аарыгдан болза кижилер база аарыыр болуп турар. Кижи халдый берип болур, ийе. Ынчап кээрге харын бо чылын болза алды кижи аараан болуп турар. Ооң мурнунда чылдарда болза харын ийи, үш, ортумаа-ла харын ийи, үш кижилер мынчаар аарып турган болза, бо чылын ийи катап көвүдей берген болуп турар. Ынчангаш ам бистиң кол сорулгавыс болза мында ол бар ындыг очагтарны болза чылдың иштинде мону санын кызырар азы болза шуут чок кылдыр узуткаар, шак мындыг сорулгалар мурнувуста туруп турар. Бо эрткен чайын болза мындыг чон аразынга ындыг чугаа чоруп турган, шын болган бе, кандыг бо, Тере-Хөл, Төре-Хөлдүң мырыңай ол девискээринде ынчаар чыдар чайлагларда малчын аалдарның ам инектерин мырыңай хенертен кээп барып кээп дүжүп турган дээш, олар карантин чарлаан деп ындыг ол социал четкилерде ындыг чугаа чоруп турган. Ийе, чогум ол талазы-биле, ийе, бо 6 айдан эгелээн турган, 6 ай эгезинде шак ындыг болза медээ келген турган, ынчан болза бо ветеринарный дем полномочиялар болза бо көдээ ажыл-агый яамызында турганнар. Ийе, ветеринарлыг ол ындыг эргелер ол көдээ ажыл-агыйга турган. Турган, ынчангаш ол көдээ ажыл-агый яамызының болза удуртканы-биле база бо бистиң лаборатория болгаштың бо төп мал эмнээр центривис, төвүвүс болза, ооң иштинде турар болза, халдавырлыг аарыгларга удур ажыл чорудар тускай отряд бар аан. Ол отряд, ооң соонда бо кожууннардан чыгган чыынды отрядтар, шак мындыг дөрт кожуундан болза ажылдаан, шак мындыг ажылдаанның түңнелинде болза, ийе, ол аарыгны болза чогум тодараткан, ол болза заразный узелковый дерматит деп шак ындыг аарыгны болза лаборатория, бистиң лабораториявыска болза. Кежи аарып турар бе? Ында ам, ийе, ол чүвениң колдуунда-ла харын ындыг анаа ынчаар симптомнардан. Симптомнары харын элээн аарыглар-биле дөмейлежип турар. Кижилерге харын ыяш чуртазы дөмейлежи бээр. Ооң соонда блютанг деп турар аарыывыс бар-дыр, ооң база дөмейлежи бээр. Баштайгы шинчилелдерин көөрге, дөмейлежип, өске аарыглар-биле. Ийе, ынчап келген лаборатория болза мону ынчаар шинчилээштиң, ылап-ла ол аарыг деп ону диагнозту салырга, ооң соонда бо аарыгга болза карантин ограничениени ол черлерге, Балыктыг сумузунга, Балыктыг сумузу Тере-Хөлдүң, ооң соонда бо Эрзин кожууннуң Нарын сумузунга ийи черге болза салгаштың, эмчилер камгалал сыкыртыышкын хамык ажылдарын болза кылгаш, дезинфекция хамык чүүлдерни болза чоруткан түңнелинде бир ай болганда болза ол аарыгны, ол карантин уштуп каапкан. Тере-Хөл кожуун болгаш Балыктыг сумузу Кунгуртуг болгаштың ол девискээри, оон соонда Эрзин кожуунга база болган чүве, ийе. Эрзин кожуунга база болган, ийе. Ийе, ол ийи кожуунга кожа чыдар ынаар болган. Чамдык таварылгада ам хуузунда-даа мал-маганныг кижи болза, ойталап, тарылга салдыртырда, хынадырындан ынчап баар ындыг ээлер, ындыг таварылга турар бе? Силер ол үеде ындыг албадал-биле ындыг тарылга сыкыртып, ынчаар мал-маганны шинчиир таварылга турган бе, кандыг ол? Чогум харын ам сөөлгү үеде чонувус база ам элээн боттарының малының база ам кадыы дээш база ынчаар сагыш салып, база ам мал эмчилеринге удур базымнарын кылып турар апарган. Ооң мурнунда бо 2000 чылдар, 90 чылдарда болза мындыг таварылгалар дыка хөй турган. Чон: «Ийе, бистиң хуу малывыс-тыр, бис боттарывыс билир бис» деп шак ындыг болза мындыг хөөннер турган. Ындыг-даа болза, ам бо сөөлгү үеде ам бо ветеринарный сертификацияны база электронно чорудуп турар апарган. Шынзылга, ийе. Ону, ийе, компьютерге электронно чорудар апарган, ам ол малын сыккыртпаан кижи болза ол малының эъдин, продукциязын болза садар арга чок апарган. Ийе, садып алыр эрге чок болур, ийе. Ийе, ол эргези-даа чок, ол ужун ана аргазы-даа чок. Ийе. Ынчап барганының түңнелинде болза кижилер болза бо байдалды шын билип эгелээн болгаш, боттары-ла ыяган мал-маганын сыккыртып, ынчап барган. Оон бо сөөлгү болган Тере-Хөлде, бо Эрзин кожуунга болган таварылганың соонда суг чон-даа, мал ээлери-даа чугаалажып турары ындыг аан. Ийе, бо дуу кижи малын камгалал сыккыртыышкын кылдырбады, дуу кижиден чүге айтырбайн туруп силер дээн хевирлиг шак ындыг негелделерни боттары тургузу берип апарган. Бот-боттарынга туружуп туруп апарган. Ийе, шыңгыы кылдыр. Ийе. Бодунуң-на кожа аалдарга азы бо чаңгыс чер чурттугларынга болза шыңгыы хамаарылгалыг болуп турар. Мен болза сарылганы сыккыртып, ол малын, а бо чоп кылбады дээш. Ийе, ындыг, ындыг аарыг тарый берип болур-ла. Ийе, ынчангаш ам чон болза мындыг агитация ажылын болза база элээн хөй-ле чорудуп турарывыстың база ындыг түңнели болуп турар деп ынчаар билип тур ийик мен. Чон болза ону билип эгелээн, ынчангаш бот-боттарындан болза негелдени болза ынчаар кылчып турар апарган. Харын ам бо силерниң ол мал-маганны ынчаар эмнээр талазы-биле албанның ажылын чедир билбес кижилер ам чедип бодаар. Чамдык улустуң чугаазы дамчыыр чугаалап алырга, чаа, харын ам анда эът садарда аалыг чейин суму чаргызын кыры таңмалап алгаш, ону садып бар сен дээр. Ам ындыг чүве кандыг болза, көдээ черге кандыг боор чүвел, черлерге суму чаргазын ынчаар салыр боор бе азы черле мал эмчизи ол эътти шын алгаш, ындыг айыыл чок деп, кадык деп ынчаар тодарадыр боор. Ийе, ам черлерге сумудан үнген малчын-биле арат малын ам черлерге соп алгаштың, ол Кызылга бир черге рынокка дужаар дээн болза, ыяап-ла кожууннуң эмчилеринге баргаштың, ыяап сумунуң справказы ам черле турар апаар. Ооң-биле баргаш, ол кижи бир дугаарында дем ол чүведе, «Меркурий» деп программада болза регистрациязын болза кылдыртып алыр ужурлуг. Ийе, бүрүткел деп, ийе, бүрүткел деп келдир ужурлуг. Ийе, ол бүрүткелдиг кижиге ол программа болза ол справканы бээр аан. Ол ам эмчилер билир-ле болгай, бо кижиниң малын болза ынчан сыккырткан бис деп, ындыг журнал, тускай дептеринде болза бижип каан турар. Ынчангаш ол дептер чүгезин көрүп тургаштың, ол кижиниң болза продукциязын хынааш, эъдин болза хынааштың, таңмалааш, шүдээштиң, муну кайнаар дужаарын безин ол программа дуу рынок черлери сайзырал дээн болза, сайзырал деп шуут орут бижип каар аан. Чүгле ынаар бар ол. Өске черге садып болбас. Өске черге барып садып болбас. Чүге дээрге ол справкада ынчаар бижип каан болганда, чүгле ол ынаар, шак ынаар дужаар апаар аан. Ам харын чажыт эзил-ле, чамдык таварылгада бистиң ам республиканың девискээринде бөрү, кокай көвей болгай, чамдык таварылгада кокайлар ам чедир харын чазарлап каапкан, анаа ындыг кижи бодаарга бир холун азы бир чартыын мага, ам ол малдың мага-бодун ам садыптарын бодаар чамдык улустар, ам ол дыңнап чоруурга, улустар мал ам харадааштың эъдин чартыын садыптайн бодаар. Ындыг таварылгалар база турган дээр. Харын ам бо талазы-биле чогум чаа чугааладым, ол малдың болза, ийе, туша болза шуут бүдүн турар аан. Ийе, коң эъди, ийе. Эъди бүдүн турар, ол чүгле коң эъди эвес, ооң болза иштики органнары, чедер баары, өкпези, чүрээ шуут ыяап турар. Ынчангаш ам чүгле ол шак ындыг бүдүн коң эътке болза ындыг сертификация, ветеринарный документини болза бээр. Ветеринарлыг шынзылганы бээр шээй. Ийе. Ам ол чартыын дужаапкан деп ындыг таварылгаларны болза, мыяхан база ындыг таварылгалар болза база тургулаан, дыңналып кээр боор чорду. Ам мында бистиң база ындыг мал рыноктарда болза мал эъди хүлээп турар улус бар аан. Ол кижилерниң аразындан чамдык шала ындыг чурум чок деп чугаалаар ийин. Ындыг кижилерниң бары-биле болза шак ындыг эъттер болза реализацияже кире бээр болза болуп турар аан. Ийе, чаңгыс тургулаан. Ийе, харын ам, ийе, сөөлгү үеде чогум эвээжеп турар, ооң мурнунда харын турган ийин. Ам одарга чорааш, мал-маган болза ам чамдык ындыг харыысалга чок кижилерниң ам бок чоктапкан ындыг соңга-шилиниң бузундузу, бусту берген ындыг шилдер дижик ындыг сава, аъш-чем, оон соонда ындыг пластик пакеттерин суг болза ам оъттап тургаштың ажырыпкан ындыг таварылгалар турган бе, кандыг таварышкан силер бе, Тывага ындыг кандыг боор чүвел? Мал-маган ынчаар кемдээн таварылгалар бар боор бе? Ам сөөлгү үеде харын ам шак мындыг таварылгалар көвүдеп турар ийин. Чүге дээрге ам бо сөөлгү үеде ам боктуң черле кайда-даа болза көвүдээни-биле, Эң ылаңгыя көдээ черде-даа, хоорай чер кыдыында-даа. Ийе, ооң соонда дем ол кожуун төптеринде болгаштың шак мындыг хөй-ле ындыг пластиковый пакеттер, шил, ам ол ындыг демир дузак. Ийе, демир дээш. Шак мындыг чүвелерниң хөйү-биле ооң чанында оттуп турар мал маан бир ындыг чүвеге таваржып, бо-ла таваржы берген боор аан. Ынчангаш мындыг таварылгалар ам сөөлгү үеде көвүдеп турар апарган. Ынчангаш ам ындыг таварылгада, ийе, малдың ээзи дораан ол мал эмчилеринче дыңнадырга, бистиң мал эмчилери баргаштың дузаны кадып турар-дыр. Чамдык таварылгада малчыннар анаа ханы хенертен кандыг чылдагаан-биле өлген малынче анаа ол орук кыдыынче бир ховуже аппаргаштың, анаа бүдүү төкпеш чоруй баар дээр аан. Ам скотомогильниктер болза үезинде ынчаар негелде-биле кылдыртып турган бис аан. Ийе, өлген малды ынаар шыгжаар черде. Ийе, ол скотомогильниктер болза ам республиканский бюджеттен болза ам элээн 52 скотомогильникти кылдырткан турган, чаа скотомогильниктерни. А боттары дем муниципальный образованиелер база-ла ол хире 50 хирени боттарының күжү-биле тус черниң кылып турган, ийе, боттары, ийе, боттарының, ам ол боттарының кылдырган скотомогильниктери дээрге дем проекти ёзугаар эвес аан. Ам кым канчаар шыдаарыл, кайы хире хандыр казып шыдаарыл дээн хевирлиг шак ындыг чүзү баарлыг, кайы хире акша барыл бюджетте, оон ынчаар кылып турган болза, ол 11 чылдан тура болза, дем проекти ёзугаар болза, скотомогильниктерни кылдырткан болза, 52 скотомогильник, ындыг-даа болза, ол скотомогильниктер амдыызында дем полномочияны ол районнарже, муниципальный образованиелерже дамчытпааны-биле ол скотомогильниктер амдыызында аксына берген болуп турар. Ийе, ол өлген малдың артынчыларын шыгжаар черинде. Ийе, ийе. Тускай ындыг казып каан, хандыр казып каан ындыг айыыл чок оңгарлар. Ийе. Ынчангаш ам бо талазы-биле харын ам ажылды ам-даа чорудар апаар бис. Ам чогум эрткен чылын болза ам үш ындыг дем крематор деп турар ындыг машиналарны болза садып алган бис. Малдың болза ам өлген болза дем артынчызын өрттедир кылдыр. Өрттедир. Шак мындыг машиналар болза бисте бар болуп турар. Ам чогум анаа ынчаар шынында болза ам шаанда сактыр болзуңарза, бо Тываның девискээринге болза ам дем мясокостный завод деп ындыг чыдыр чоп завод. Сөөк-далган бүдүрер завод деп, ийе, завод турган. Ынчап кээрге колдуунда хөй малдың болза ам өлүп-хораар чылдагааны болза ол часкы үеде, ол дем ол чудаан таварылгада, азы болза дем халдавырлыг эвес аарыглардан, незаразный деп турар аарыгларывыстан часкы үеде кыштаан малдың болза ам дем камгалал күжү эвээжээнден, арып-доруп калганындан болза ам ынчаар хөй мал ынчаар өлүр. Ол үеде болза ам ол ветсанутильзавод график ёзугаар болза ам беш, мээң сактырым, беш труповоз деп машиналар турган ой. Ол машиналар ол график ёзугаар болза совхозтар, ынчан турган совхозтар болза ам кезип, ол материалды болза чыггаштың. Биологтуг материалды, дем ол өлген малдың артынчыларын чыып алгаштың. Ынчаштың сөөк-далганны кылып турган. Ол ышкаш улуг эвес-даа болза, ам ындыг мини-завод по переработке мясокостной муки деп шак ындыг заводту болза ам Тываның девискээринге тургузарының талазы-биле проекттерни болза ам кылып эгелей берген бис аан. Ынчангаш чогум ам анаа ындыг халдавырлыг аарыглардан өлген малды болза ам ол үш машина уже белен. Белен, ол машиналарга үш, бо бистиң болза ам үш зонага болза ам ынчаар тургузуп алган бис аан. Харыылаар кылдыр, ол үш зонаны харыылаар, барыын, төп болгаштың мурнуу зонаны ол үш машина ынчаар харыылап турар кылдыр, ынчаар ол чүвени тургузуп алган бис. Но ындыг-даа болза, ам дем чугаам, ол халдавырлыг эвес аарыглардан өлүр, ол часкы үеде, кышкы үеде ынчаар өлген малдың болза ам мага-боду дээрге ам ол эт боор чүве. Чиг эт боордан, сырьё. Дем ол заводка болза ам, ол шак ындыг завод биске болза ам кончуг бөгүн болза херек болуп тур. Мал эмчилериниң эм-таң-биле хандырылгазының дугайында чүнү чугаалап болур? Ийе, чогум эм-таң талазы-биле хандырылга чогум бо сөөлгү чылдарда экижээн деп болур. Ам 17 чылга чедир, 2017 чылга чедир болза, бистиң бюджетке ам чүгле 1 хире миллион акша көрдүнүп турган ийин але. Бо анаа дем ол эмнер, малдың болза ам чижээлээрге ам антибиотиктер дээн хевирлиг шак мындыг, витаминнер дээн хевирлиг шак мындыг эмнер садарынга көрдүнүп турган бюджеттен акша ол хире турган болза, ам бо чылдың бюджединде болза 8 миллион акша база көрдүнген болуп турар. Ынчангаш ам анаа хандырылга талазы-биле ам экижип турар деп болур. Кандыг эмнер эргежок болур колдуунда-ла? Харын колдуунда харын ам ажыглап турар эмнер дээрге ам бистиң чонувустуң ажыглап өөренген-даа эмнери болза ам антибиотиктер, колдуунда харын айтырар болза ам нитокс, кончуг эки деп турар, нитокс. Ону ам аажок ажыглап турар. Ооң соонда ол харын ам дем бар ол ветбицин, бициллин деп турар эмнери ам-даа ажыглалда хевээр. витаминнер, дээш ам Ивермек дээн хевирлиг, шак мындыг ол дем кодур, шак мындыг кодур аарыглар, кеш, ийе, кеш аарыглар, кодур шак мындыг эмнерни болза ам-даа ажыглап турар, харын ам эмнерниң перечени адаар болза ам-даа хөй-дүр. Хөй, ийе, узун. Ам Кызылда эвээш-даа болза бир-ийи хире садыг бар, ам эскерип чоруурга, бо мал эмнери садып турар тускай. Ол ам хууда сайгарлыкчылар боор бе азы силерниң бо күрүнениң боор бе, кандыг ол? Ийе, ам тускай ындыг мал азы хамчы дээр, малдың аптеказы, или мал аптеказы, ийе, малдың эм садар чери. Мал аарыгларын эмнээрге. Ана, ийе, күрүнениң бо бистиң учреждениелерниң болза ам ол дем Минсельхозтуң бир дугаар каъдында ол ветеринарлыг төптүң болза ам бодунуң аптеказы база бар. Бо хоорайның, бо бюджетный учреждение, хоорайның бюджеттиг албан чери. Ийе, Оюн-Күрседи-6 турар, ында база садып турар. Ооң соонда колдуунда хуу улустуң болза ам аптекалары база көвүдеп турар. Болуп турар. Ам ана ниити бо хоорай иштинде безин алды хире хуу аптека бар болуп турар ийин. Дээштиң хууда-даа сайгарлыкчылар ону ажыдып турар, өске-даа күрүнеге хамааржыр база аптекалар ажылдап турар. Ийе. Ам бо үеде ам шаанда совет үеде ышкаш ындыг хой чуур черлер чок, ындыг колдуу чок деп болур. Ынчалза-даа харын ам чамдык кожууннар ону катап тургузуп ап турар. Бо бир чыл бурунгаар, ийи чыл бурунгаар болду бе, Чөөн-Хемчик кожуун Теве-Хаяда ажыткан, оон бо чоокта чак, ооң мурнунда база Кызыл кожууннуң база бир сумузунда ажыдып алган болуп турар. Ам ында ам шаанда совет үеде тускай ындыг негелде улустар ынчаар чуп турар боор бе? Оон шак ындыг хой чуур черлерни катап эгидери кандыг ол эргежок чугула бе азы кандыг айтырыг, ажыктыг бе? Ийе, харын ам база кончуг ындыг шын айтырыг ийин але. Ам черле ана ам эскерип турарга, бо хой чуур ол ванналарны ажыглап турар районнарның болза ам ол хойларның болза ам ниити ана байдалы, кеш аарыгларынга болза ам ниити байдалы болза кончуг эки болуп турар. Ынчангаш ам мону бир эвес черле болдунар чүве болза, шак ындыг бистиң-даа ол сүмевис ындыг ол шыдаар хуу сайгарлыкчылар боттары-даа ынчаар ол шак мындыг ванналарны болза ам, чогум эрги ванналар барын бар чүве ийин. Ону болза ам бичии эде-хере тыртып, ремонтулап чоруп алгаштың, чоннуң малын болза ам чуп турар болза ам кончуг ажыктыг деп билип тур мен. Оон шаандагы ындыг арганы, ада-өгбевистиң, ол совет үениң аргазын катап эгидер болза эки. Ийе, харын ам шаанда болза ам черле бо ажыл-агый, көдээ ажыл-агыйның болза ам планы, организация планы болза шуут дыка шын турган. Шаанда болза ам ол совхозтарның хой кыргыыр тускай ындыг пунктар турду чоп. Ийе, кыргылда пунктар турган, ийе. Ол малды болза ам ота шуптузун, бар малды болза дөгере кыргааштың, оон улаштыр, оон үнген малды болза улаштыр чуй бээр аан. Шупту чоп план ёзугаар шак мындыг турган, ынчангаш малдың шынары-даа эки турган, продукцияны-даа хөйнү ап турган болуп турган. Ынчангаш ам бо үелерже болза ам черле ынчаар чогуртуп эгидип кээр болза, эки болуп турар аан. Шупту план ёзугаар ол ажыл-агыйлар кыргылдадан эгелээштиң, шупту тарылга, эмнээшкиннери дөгере шупту шак мындыг дем харылзаалдыр болза эки аан. Эки чүүлдерни катап эгидер чүве-дир бе? Ийе. Ынчаарга дузалал ажыл-агыйынга хамаарыштыр ол ындыг мал болгаш куш аймаанга кандыг аарыглар таваржып болур? Ам бистер билир бис, ындыг черлер хаванга суг болза ам, бо ындыг аарыглар, халдавырлыг аарыглар тыпты бээр. Шуут бүдүн ол чеже хаван бар, ол дөгерезин узуткап-даа турар таварылга турар. Ийе, чогум бистиң республикада болза ам хаванның болза ам баш саны ам эвээш болуп турар аан. Ам статистикада ам 16 муң хаван бар болуп турар. Ам кижилер колдуунда-ла ам ана боттарының болза ам чылыг үеде тудуп турар аан. Чиш кылдыр соой бээрге-ле ам ол хаван азырап турар хаван болза ам чит оргу бээрге ам чишке ажыглап турар болуп турар аан. Ынчангаштың хаванның саны ам эвээш. Ааска-үй кылдыр азырап турар сен. Чииринге боттарының. Ам хөй тудуп турар черлерге ам бо УФСИН-де 700 ажыг хаван бар болуп турар. Анаа ам ниити ханы ам ынчаар алыр болза ам эвээш, ам таваржып турар аарыглар дээрге колдуунда дем рожа, пастереллёз деп турар аарыглар бар. Хаванның ам черле аарыыр, аарыычал аарыглар ийин але. Ол аарый бээр. Анаа чогум анаа ниити ханы ынчаар ол дем ол африканская чума свиней деп турар. Ол аарыывыс болза ам бо өске төп регионнарда тараалаң хөй хаван азырап турар. регионнарда болза кончуг улуг экономиктиг болза дем проблемалар тургузуп турар-ла болгай. Берге. Ынчангаш ам бисте болза чогум харын ам башкының эвээжи-биле болза черле харын ам ана хөй ындыг берге аарыглар тарай турар, онза ындыг шыңгыы аарыглар чок болуп турар. Ийе. Онза байдал чок болуп турар. Ынчаарга ам Юрий Дилгер-оолович, ам берге-даа берге айтырыг бар, ындыг бо ыттар дугайында. Бо колдуу-ла ам бо чаңгы бо найысылал Кызылда суг болза ам кара эңдерик ыттар бар ам, чер-черинде ам базым санында, ам Кызылдың мэриязының санап турарында 8000 деп-даа турар ам. Ам бо ыттарга хамаарыштыр ам бо силерниң ветеринарлыг албан чери, бо мал эмнээр талазы-биле албан чери чүнү, канчаар, кандыг хемчеглер ап турар силер, силерниң талаңардан? Харын ам черле ам дыка чидиг айтырыг болуп турар-дыр. Ам бо 489 дугаар хоойлу, федералдыг хоойлу үнген соонда болза бо чоннуң болза дем хайгаарал чок, безнадзорный деп ыттарны болза туткаштың, ону тускай дем ыт тудар ындыг организациялар болза туткаш, ону дем ветеринарный клиникаларга дем стерилизацияладып, кастрация, ам чалаашкын-биле кылгаш, эмнээшкин болза кылгаш, дем учётка алгаш, дем биркалап азы болза дем чиптээштиң болза дедир чурттап турган черинче ол девискээринче салыр шак мындыг схема ажылдап каан, порядок ынчаар ажылдап каан. Айыыл чок болуп турар, черле ынчаар салып турар. Харын ам оон ам айыыл чок деп болбас. База болбас. Чүге дээрге черле канчаарга-даа азыг-диштиг араатан амытан чүве ийин. Ынчап кээрге дөмей-ле ана бо кижилерни болза ытка ызырткан таварылгалардан алгаш көөрге, статистиканы алгаш көөрге, ол талазы-биле болза дөмей эвээжевейн турар болуп турар. Чеже-даа ытты болза чалааштың, эмнээш салыптарга, ол ыт оон дем оожургай бербес аан. Ам кижилерни ызырган сан, ол статистика болза эвээжевейн турар. Ынчангаш ам ындыг-даа болза, ам бо ол черлик азырал амытаннарывыстың саны ам чаңгыс чыл иштинде, 2 чыл иштинде эвээжевес аан. Чүге дээрге ол ытты дем ол стерилизациялап каарга, ол ыттар харын оон улаштыр болза дем өзүп-көвүдээр аргазы чиде бээр аан. Ындыг-даа болза, ам дараазында дөмей-ле ол чалаттынмайн барган ыттарның, туттурбайн турган ыттарның дөмей-ле ам ол ажы-төлү база дөмей-ле ол өзүп чыдып, ынчап турар, ынчап келгенде ам бичии бо чүвениң эвээжей бээри, бо ындыг черлик ыттарның болза санының эвээжээри бир эвес бо-ла порядок-биле чоруур болзувусса, анализ-биле алыр болза, где-то 5-6 чыл болгаштың ынчан чавырлып, эвээжей берип болур деп ынчаар санап турар-дыр. Черле эртемденнерниң-даа болза, бо чоокку регионнарның-даа болза, ол анализ, статистика чүвезин көрүп орарга, ындыг болуп турар. Ыттың болза дем ол каржызын тодараткаш, комиссионно тодараткаштың, ындыг ыттарны пожизненно ол бүдүн чуртталгазының иштинде ол приютка тудар деп. Ийе. Шак ындыг, ынчангаш аныяа үндүрбес, салбас, ол ындыг клетка шаараш демир арттың шыгжап каар. Ийе, бис ол чурумну болза чоокку үеде хүлээп алгаштың, бо Кызыл хоорайның девискээринге 100 ытты тудар, амдыызында 100 ытты тудар деп, ындыг шак ындыг приюттуң болза проектно-сметный документациязын болза кылдырып турар бис. Документациязын, төлевилелин ажылдап кылып турар. Ийе, ынчап кээрге ол чери база, тудар чери база бар. Хоорай девискээринде ол черин, тускай черни база көрүнүп алган бис. Каржы ыттарны туткаштың ам азыраарынче дээрге ам ол келир чылдың, доо дараазында чылдың бюджединче база шак мындыг санаашкын база, кажан бо ажылды кылып алгаштың, приютту тудуп алгаштың. Белеткеп алгаштың. Ынчап алгаш, ооң соонда ам ортумаа-биле ам ол хире мындыг каржы ыттар бар болур деп шак ындыг санаашкыннарны кылып алгаш, ынчан бюджетче киирер-дир бис ийин але. Ветеринар ындыг мал эмчизиниң ажылы база чымыштыг, берге болгай, солун деген, солун-даа, бир талазы чымыштыг-даа, берге-даа болур. Ам бир ындыг ажылыңардан ындыг бир төөгүден чугаалап берип көрүңер силер, азы бодуңар таварышкан, азы силерниң ажылдакчыларыңар, специалистер таварышкан. Харын ам чогум чугаалаар болза, солун ындыг таварылгалар, төөгүлер болза хөй-дүр ийин але. Харын ам Мен ам чогум ана бодумнуң ветеринарный практикам болза 88 чылда-ла эгелээн кижи мен, 1988 чылда. Ынчан ам Жданов аттыг совхоз турган. Эгелээн мен. Ол ажылдап турар үемде мээң-биле кады ажылдап турган коллегам бир акый турган. Ам чогум ол акый бо чоокка чедир база-ла ажылдап тургаштың, пенсияже үнген кижи-дир ийин. Ол ынчан ам ол кижи болза ам ындыг чылгы мал эмнээринге болза кончуг сундулуг, боду болза ындыг бедик чаагай, ындыг акый чүве, малды шалбалаарда болза солагай холду шалбалаар, оон ам чүгле чаңгыс карбаш дээр аан. Часпас, дораан киир октаптар. Чеже-даа мал, бүдүн чылгы, кодан чылгы аразында ам ынчан совхозтуң чылгылары болза бир чылгыга-ла 400-500 турар-ла болгай. Ынчан ол малдың аразындан ам чүгле ону айтырарга-ла, чаңгыс көргеш, киир холу карбаш дээр. Оон соонда бир солун черде ол малды чазаарга, холу кончуг чиик, эптиг чүве. Чаңгыс-даа мал сояагып, ынчаар аарып чыдып деп чүве черле турбас аан. Ол кижини ынчаар, ол бистерни база өөредип турар-ла, чүге дээрге дуу чүве институтка кажан өөренип турумда, оон ам тускай малдың дем чазаары безин ам тускай-ла ол малды болза ам дем сыкыртып аар, шимчевес-тир, сыкыртып аар, обезболивание шаандагы эмнерни салып аар деп ам практика кырында кээриңге ындыг чүве чок, ынчангаштың ам оон ам чүгле дүрген ынча хөй малды ам шуптузун эмнээр-даа деп чүвең база ам чон оюнда үе херектен. Ынчангаш ам оон ам эң-не ындыг кыска үениң иштинде болгаш дүрген болгаш эффективтиг кылдыр ынчаар эмнээриниң аргаларын ол практика, шынарлыг кылдыр. Ийе, практика кырында чанында чоруур, чораан чоруур дем улуг эмчилерден кижи көрүп өөренип аар боор аан. Ындыг болур чүве. Ам оон ыңай бир солун чүүл дээрге ам бо чоокта чаа бир Чеди-Хөл кожууннуң улуг мал эмчизи кылдыр ажылдап чораан акывыс, коллегавыс болза мында чоокта чаа бурганнай берген. Ол кижи база бир ындыг солун кижи турган. Ам дыка ындыг чүвени анализтеп чүвелеп көөр кижи ийин. Оон ол 90 чылдар төнчүзү-дүр ийин. Ындыг база-ла республикада бруцеллёз аарыгның талазы-биле ындыг айтырыглар чидигленип турар үеде база ындыг сүмеге кадып турар кижи ийин. Бо кошкарларны чүге бруцеллёзка удур тарывас бис? Тарып эгелээр болза эки-дир деп, ам дүрүмде ындыг чүве бижиттинмээн аан. Именно кошкарларны болза тарывас деп бижип каан. Ам ол кижиниң бодунуң анаа практика кырынга, ийе, амыдыралда көрген ындыг арга-дуржулгазы-биле алырга. Ийе, кыс хойну болза тарып турар-дыр бис. Ам кошкарларны болза тарып аар-дыр. Чүге дээрге кошкарларны тарывас болза, ол аарыг ол малче халдай бээр-ле болгай. Ам кошкарлар база ынчан ам эвээжеп турган үе-дир ийин але. Ийе. Ынчан ам хайыраан ындыг бүдүрүкчү малывысты аартып алгаштың, ол аарыг деп лаборатория тодараптарга-ла, оон малды согар апаар чүве аан. Ам соп кааптар эвес, ынчан камгалал сыкыртыышкынын кылып аар-дыр деп, ындыг солун саналды киирип турган. Саналды ынчан ол үеде киирип турган, ам черле ындыг, бир-ле ындыг чон тоон турар ийин. Оон бир солун чүүл дээр болза, ынчан 2009-10 чылдарда-дыр аан ол. Ынчан бешенство аарыы элээн көвүдеп турар үеде. Калча аарыы, ындыг аарыг. Калча аарыы көвүдеп турар үеде, Сүт-Хөлге командировкага чеде бергенивисте, Сүт-Хөлдүң улуг мал эмчизи акывыс турган, Хомуржап Алдын-оолович Ховалыг деп бир акывыс турган, ол кижи ындыг «Пять минут» эрттирип турган, рафинатка эрттирип турар. Ол аныяк, ынчан ам сонуургаан чүвем болза, оолдар ийин колдуу эмчилери-даа. Шупту оолдар болуп турар. Ам шупту аныяк оолдар, оларын чыскаап алган, ынчап турар ийин, даалга берип турар ийин. Ам ындыг болза, бөгүн дыштанып алгаш, ол ам кежээ разрядка турар ийин, дыштанып алгаштың, банялап алгаштың, эртен эртежик аъттардан дөгере тыпкылап алгаштың, ишкинче үнер, ол бешенствога удур вакцинация кылыр силер деп. Ындыг даалга берип турар. Ам оон мен ону сонуургап айтырып турар ийин. Ам силер ол ажылды болза, силер боттарыңар удуртуп бээр ужурлуг эвес силер бе, даргам дээримге, чок, боттары база ажылдап өөрензин. Бо ам специалистер-дир, боттары ам улгады берген улустар-дыр. Ынчангаш ам ол айтырыгларны база боттары шиитпирлээр ужурлуг. Мен билир мен, бо оолдарның мында чамдыызының аъттары бар, чамдыызы төргүл-төрелдериниң аъттары база бар, боттары ажылдап өөрензин деп турар. Ийе. Ол кижини база ынчаар дыка ынчаар сонуургап, ам кандыг төөгү кылдыр артып каан чүве. Четтирдивис, Юрий Дилгер-оолович, бөгүн силерниң ажыл албанның болза ынчаар кылып турар ажылыңарны ынчаар таныштырып, делгереңгей чугаалап бергениңер дээштиң, силерниң бо Тыва Республиканың мал эмнелгезиниң салбырынга болза ажылыңарга, чымыштыг ажылга чедиишкиннерни күзедивис. Чаа, четтирдивис. Бистиң дамчыдылгавыс мооң-биле доозулду, дараазында дамчыдылгага чедир ужурашкыже, байырлыг.